Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten pour sa Vandredi le 9 Fevriye 2018. Bann gran tit pour konmanse. Komite Finans e Kont Piblik e Komite Zafer Etranzer dan Lasanble Nasyonal in konn plis detay sa lakor ki gouvernman Sesel in sinyen avek gouvernman Lenn pour met en fasilite militer lo zil Assomption. Lazans Biosekirite i dir ki nou bezwen pran plis prekosyon pour anpese ki sa maladi ki pe menas legzistans pye bannann dan lemonn i ariv isi. Minis Lapes ek Lagrikiltir in Anse Boileau e Anse La Mouche ozordi, kot in vizit serten laferm e landrwa kot pou annan serten devlopman lye avek son minister. Le de dirizan dan Lasanble Nasyonal in konn plis lo proze militer ki pou fer lo zil Assomption, sa apre ki Vis Prezidan in fer rankont avek Komite Zafer Etranzer e Komite Finans e Kont Piblik dan Lasanble Nasyonal. Le de dirizan e lezot ki'n partisip dan sa rankont ti apre donn zot reaksyon dan en konferans lapres ki ti fer State House menm. Size lakor ki gouvernman Sesel in sinyen avek Lenn boner sa lannen pour konstri en fasilite militer Assomption in preokip bokou dimoun resaman. In annan serten manifestasyon parmi bann ki mekontan avek sa lide ki'n fer protestasyon, e i annan osi bann ki'n montre zot mekontantman e donn zot lopinyon atraver rezo sosyal Facebook. Sa lakor i bezwen al dan Lasanble Nasyonal pour ganny ratifye avan ki i vin an fors. E pour asire ki bann manm Lasanble Nasyonal i annan ase lenformasyon pour kapab fer en desizyon enformen, zot bezwen konnen ki annan dan sa lakor. Se pour sa rezon ki Vis Prezidan Vincent Meriton, ki osi annan portfolyo Zafer Etranzer, in fer en rankont avek de komite dan Lasanble Nasyonal pour diskit lo sa proze. Sa se Komite Finans e Kont Piblik e Komite Zafer Enternasyonal. SBC pa'n ganny envite pour kouver sa rankont, me in annan en konferans lapres zis apre rankont pour donn medya detay lo kwa ki'n deroule pandan sa rankont. Minis Lanvironnman, Lenerzi e Sanzman Klima, Msye Didier Doglé, ti pe reprezant Vis Prezidan Meriton kot sa konferans lapres. Vis Prezidan in deside pour li kree sa platform, sa komite, ki'n zwenn ozordi bomaten pour nou ansanm zwenn, premyerman pour brief bann reprezantan Lasanble lo toulede kote, Parti Lepep e LDS, pour zot annan en pli bon konprenezon lo kwa egzakteman sa lagreman i ete, kwa ki gouvernman i anvizaze achieve ek sa fasilite ki pe plan lo Assomption, e ki mannyer sa prosesis pou kontinyen ziska ler sa dokiman, sa lagreman i al Lasanble pour bann manm ganny sans pour zot eksprim zot lekor, e si i annan serten kestyon ki zot bezwen demande, ki i annan en prosesis ki pran plas byen boner pour zot kapab antre dan bann diskisyon avek gouvernman e satisfer zot lekor lo sa dokiman ki gouvernman in sinyen. Dirizan lopozisyon dan Lasanble Nasyonal, Wavel Ramkalawan, i dir ki se gouvernman ki annan responsabilite pour donn popilasyon maksimonm lenformasyon posib lo sa proze. I fer remarke ki konman lopozisyon, i enportan pour zot osi ganny maksimonm lenformasyon, akoz se zot ki annan en mazorite dan Lasanble e ratifikasyon sa lakor pou depan bokou lo zot. E la, ozordi, nou'n ensiste lo serten keksoz. Nou ensiste ki gouvernman li menm li, i konmans en kanpanny pli agresiv lo donn lenformasyon. Dan sa konteks, nou'n tonm dakor ki i ava annan en vizit par bann manm lo sa de komite, vizit lo Assomption, ki ava osi enkli bann zofisye Lafors Defans Sesel, zofisye lo kote gouvernman e osi lo kote Lenn, pour donn en leksplikasyon lo egzakteman kwa ki pe ganny konstri. Lo son kote, dirizan zafer gouvernman dan Lasanble Nasyonal, Charles de Comarmond, in osi ranforsi lepwen ki i bezwen annan plis lenformasyon lo sa proze. E tou dimoun responsab around sa lagreman, otour sa lagreman, i bezwen zwe son rol e responsabilite byen. Depi Lenn, pa kapab li laba deor kot li annan bann keksoz ki pe sorti dan son social media ouswa dan son medya normal ki pa korek. akoz li i enplike dan sa lagreman. Nou osi, lo nou kote, Sesel i bezwen fer sir ki i pa kapab zis les dimoun dir nenport kwa ki pa korek e i pa dir nanryen. Sef Deta Mazor Lafors Defans Sesel, Kolonel Michael Rosette, in dir ki ti sete swe Sesel pour ki son zone eksklizif ekonomik i ganny servi pour bann aktivite legal olye bann ki ilegal. In fer remarke ki par lapros Lenn ki in apel en pei zanmi, ki gouvernman Sesel in kapab ariv lo sa lagreman pour sa pei ed Sesel konstri sa fasilite militer lo zil Assomption. Nou krwar si tou prosesis i pas byen e nou'n pran tou bann prekosyon atraver sa lagreman pour asire ki Sesel i reste en pei souvren, nou napa okenn nou zil ki ganny pas bay oubyen vann avek en lot pei etranze, me nou travay an partenarya avek sa pei etranze pour ed nou pour asire ki nou lanmer, nou delo i reste secure, safe. Attorney Zeneral Frank Ali in fer resorti ki dapre son lagreman, sa fasilite militer ki pou konstri lo zil Assomption i pou reste pour Sesel. Sa i napa okenn dout lo la. E sa i kler dan sa lagreman ki Lenn ek Sesel in sinyen. Me, par kont, se dan son ladministrasyon e osi dan bann loperasyon ki pou ganny fer. Savedir, lo kote ladministrasyon i pou ganny konzwentman administre par Lafors Defans Pep Sesel e Lafors Defans Lenn. E apre, Lafors Defans Pep Sesel pou fer son bann loperasyon e Lafors Defans Lenn i a fer son loperasyon. Me selman, tou i bezwen ganny fer dan paramet sa lagreman, sa lakor. Lapolis in rezet alegasyon ki zot in arete e pe detenir en ansyen minis gouvernman. Sa bann alegasyon pe sirkile lo medya sosyal e par serten manm piblik. Lemonn lagrikiltir pe lit kont en maladi ki pe atak bann pye bannann e fer ki nou kapab pa ganny bannann pour manze. I annan plizyer lannen depi ki sa maladi apele Panama disease pe afekte plantasyon bannann dan plizyer pei, me tou dernyerman in ariv Mozanbik lo kontinan Lafrik, vedir ki in ariv pli pre avek nou. An vi sa sitiasyon, Lazans Biosekirite Nasyonal in dir ki zot pe swiv sa maladi de pros e pe pran tou mezir pour anpese ki sa sanpinyon ki okazyonn sa maladi pa ariv Sesel. Sef Egzekitif Lazans Biosekirite Nasyonal, Msye Mark Naiken, i dir ki sa maladi i sitan serye ki i kapab detri bannann dan lemonn konpletman. En Sesel oubyen menm en lemonn san bannann, sa i posibilite ki lemonn i kapab fer fas avek si prekosyon pa pran pour anpese ki Panama disease, en maladi ki pe afekte bann pye bannann, i kontinyen propaze. Sa maladi ki okazyonnen par en sanpinyon, Fusarium oxysporum cubense, in ganny son non Panama apre dega ki'n fer dan plizyer pei, ki'n enkli Lostrali e osi Sant Lanmerik. Sa maladi in egziste pandan plizyer lannen, kot in devlop diferan versyon, parmi versyon nimero 1 ki ti fer disparet bannann gro misel dan lemonn en pe letan pase. Versyon nimero 4 la ki'n ariv Mozanbik, li i pli sever e i annan potansyel pour detri tou kalite bannann ki annan dan lemonn, an kontan bannann gabou ki ti rezistan kont serten bann lezot versyon. Sef Egzekitif Lazans Biosekirite Nasyonal in dir sa sitiasyon i tre serye pour domenn lagrikiltir e ki lazans pe swiv sa sitiasyon de pros. Eminans sa problenm i gran devan nou. Nou bezwen pran bann mezir biosekirite pour fer sir ki bann pathways kot bannann i antre, oubyen bann prodwi bannann i antre, i ganny reglemante, kontrole. Nou'n koup tou lenportasyon bannann dan pei e nou pa pe enport plant bannann. Alor deza, nou'n minimiz sa risk preski pour 75 poursan. En bon pe letan, en bon pe letan. Depi menm letan ti annan RES 2, nou ti'n koupe. Nou pou bezwen al en pti pe pli lwen pour nou fer bann baf lo airport, kot tou dimoun ki antre i bezwen pas zot soulye ladan. E si i annan okenn spores ki'n kole ek zot soulye, zot pou bezwen petet lav li, tir li, e sa bann kemikal ki dan delo i ava touy sa bann spores. Sa maladi i atak rasin e apre tron bann pye bannann, kot i anpes sa plant ganny bann nouritir ki i bezwen pour viv, keksoz ki fer sa plant aret grandi. Msye Naiken i dir sa maladi i sitan sever ki enn fwa ki in atak en plantasyon, i kapab reste dan later pandan plis ki 20 an. E se apre zis sa letan kot ou pou kapab reganny bannann dan sa landrwa ankor. Be okenn latizann, okenn tretman ki kapab servi petet pour detri li en pe sa maladi? Pour le moman napa. Menm si i annan, ou pou pe manz plis kemikal ki ou pe manz en manze ki pou donn ou en bon nivo nitrisyon. Alor, tousala nou bezwen pran kont. I pa zis en kestyon ki ou vid kemikal, ou bezwen annan, akoz son rasin ki ganny afekte. Alor, zis mazinen ki ou pe pase avek en trakter, ou pe vid kemikal dan later. Letan ou pe vid kemikal dan later, ou pe detri tou bann lezot organizm dan later ki neseserman bon pour en plant. Bann premye siny ki endike ki en plant in ganny afekte avek sa maladi, se ki bor son bann fey pli ba i konmans vin zonn, e sa kouler zonn i apre marse lo sa fey ziska dan son milye. Avek letan, sa bann fey i tonbe e i vin sek avek son pye. Msye Naiken i dir konman parti zot progranm pour anpes sa maladi antre Sesel, zot pou fer bann diferan rankont pour sansibiliz fermye lo sa maladi. Msye Jacques Matombe i enn bann fermye ki pe esper sa bann formasyon pour li kapab ganny plis lenformasyon lo sa maladi. Msye Matombe, ki annan plis ki 10,000 pye bannann lo son laferm, i dir ki pour sa maladi pa antre dan pei, sakenn i bezwen pran son responsabilite. Mon krwar zot devret en pe vizilan, menm dan tou kote, tou lenportasyon ki antre, e pa zis letan en keksoz ki'n arive, ou vini, ou blanm nenport ki, swa ou blanm mwan, ou dir mwan pa sipoze anmenn sa, ou pa sipoze anmenn sa, konman petet mwan osi mon pa konnen si i annan sa. Wa? E ou ki devret dir mwan pour dir, be, sa, gete sa nou'n war la, nou pe pran, nou pe detri. Mon krwar nou tou, tou dimoun ki dan lenportasyon, e tou fermye an zeneral, e popilasyon an zeneral, i konsyan pour dir, menm nou pe koz lo legim, nenport ki maladi ki pou antre dan pei, i pa pou afekte zis sa dimoun ki'n anmennen li, i pou afekte tou dimoun. Zis pour note ki apard Panama disease, Departman Lagrikiltir pe osi swiv de pros plizyer lezot lespes, tel ki bunchy top banana, ki pe osi afekte pye bannann dan serten lezot pei. Touzour dan domenn lagrikiltir, Minis pour Lapes ek Lagrikiltir, Madanm Pamela Charlette, in vizit plizyer laferm ek lezot morso later ki annan pour fer ek son minister dan distrik Anse Boileau ek Anse La Mouche. Sa vizit ki'n fer ozordi i en kontinyasyon bann vizit ki ti konmanse lannen pase. I ti akonpannyen lo sa bann vizit par plizyer o zofisye sorti dan son minister. Msye Joachim Philoe i annan en morso teren dan leo Anse La Mouche, kot la i plant plis zannanna ek piman. Son laferm pa pe mars parey i ti a swete, akoz plizyer problenm parey konstrent finansyel e osi son bann fri ek legim ki pa pe vann parey oparavan. Kot parfwa ou pa pe kapab pey en travayer pour travay, kot ou bezwen sey li tou, ou tousel. Ou war ou pe sey lager avek marse, ler ou'n plante. Ozordi, pandan vizit ki Minis pour Lapes ek Lagrikiltir, Madanm Pamela Charlette in fer, in vizit laferm Msye Philoe. Minis in ganny loportinite pour konn lo diferan defi ki Msye Philoe pe fer fas avek. Konmela nou trouve annan bokou lenportasyon, petet Minis war en pe pli byen e annan kontrol lo zot bann kantite pe fer vini. Wi. Akoz nou bezwen konnen ki kantite ki nou pe prodwi nou menm, apre ki kantite ki nou manke pour nou kapab fer vini. Non pa zis les fer vini, ki nou war nou end up avek en ta legim fer vini, e nou plis dump bann legim. En lot fermye ki Minis ti vizit son laferm, ti Nelson Renaud, ki li i en zenn fermye ki ankor pe devlop son laferm. Wi, difisil, selman napa nanryen ki ou pa kapab fer. Si ou pa met ou lespri ladan, ou pa pou zanmen fer li. So, basically, mwan, mon'n met mon lespri ladan, e mon enterese dan lagrikiltir, mon anvi plis zenn vin dan lagrikiltir, e mon anvi pouse pour lagrikiltir vin parey i ti ete dan letan pase. Dan leo Anse La Mouche, i annan plizyer fermye ki annan laferm obor kanmarad. Msye Sainville Desaubin i propriyeter Good Choice Farm. Ler Minis ti pe vizit laferm Msye Desaubin, i ti ganny sans konn plizyer lide lo ki mannyer i kapab ed en fermye, espesyalman Msye Desaubin ek son bann lezot zanmi fermye. Lazans Lagrikiltir sipoze annan son larzan ki li i met dan labank pour fer labank zenere. E ler ou al kot zot, zot dir ou wi, ou kapab ganny larzan. E selman ler ou al kot labank, labank i dir ou i annan son polisi. So, i vin de diferan keksoz. So, mon ti a kontan gouvernman i look into the matter, fer zot menm zot vin vizit nou laferm, zot war dimoun ki anvi travay, dimoun ki pe travay. Ou konpran? E fer en fason kot sa laliny loan i debloke, kot sa bann fermye ki anvi ganny larzan pour zot travay, i gannyen. Depite Sef Egzekitiv Lazans Lagrikiltir, Madanm Linetta Estico, i dir ki Minis Charlette in reasir bann fermye ki zot konstrent in ganny pran an konsiderasyon e i annan bann diferan solisyon ki Minister pour Lapes ek Lagrikiltir in vin avek pour sak sa bann problenm. Enn parmi i en lagreman ki sa minister pou annan ek STC pour kapab aste serten fri ek legim ek bann fermye lokal. Sa MOU pe ganny drafte e nou an negosyasyon avek STC pour war konteni sa MOU, kot nou fermye i kapab benefisye lo kote marketing. Pour le moman nou annan nou credit line pour fermye kot Labank Devlopman Sesel, e sa nou apel li ADF, Agricultural Development Fund, ki egziste en bon pe letan. Sa i en fon ki revolve e ganny mete spesyalman pour nou bann fermye. E son to lentere i byen ba, i 2.5. Selman nou pe war pour dir i en pti pe difisil pour nou bann fermye ganny akse avek sa loan an se moman. E nou pe ankor, nou pe travay ansanm avek management DBS pour nou revwar en pe sa mekanism ki bann fermye pou kapab pli fasilman ganny sa bann loan pour ed zot lo zot laferm. Pli boner, Minis ti osi vizit de lezot landrwa, enn i sa morso teren kot nouvo bazar Anse Boileau pou ganny konstri, e sa lannen sa proze i ankor dan faz konsiltasyon e sipoze ganny finalize pour sa bazar ganny konstri an 2019. Lot landrwa i kot i fer ice Anse La Mouche, en batiman ki'n fer plis ki 20 an pase, ki ti en donasyon gouvernman Zaponnen. Minister pour Lapes ek Lagrikiltir i annan plan pour ogmant kapasite sa masin ki fer ice. An tou, Minis ti vizit plis ki set laferm ek lezot aktivite ki annan pour fer avek lapes ek lagrikiltir. Sosyete Proteksyon Zannimo kont Kriyote, SSPCA, in ganny en nouvo landrwa pour zot travay. Sa nouvo fasilite i lo zone endistriyel Providence e i pwen baz permanan SSPCA. Sa nouvo baz SSPCA i trouve dan zone 20, kot zone endistriyel Providence, pa tro lwen avek landrwa kot i zet salte. Sa fasilite i pou vin nouvo landrwa pour bann lisyen eran ki ganny anmase. Zot pou reste la ziska ler zot ganny adopte oubyen lot lorganizasyon ki protez zannimo i pran zot. Sa landrwa in konstri atraver led bokou biznes, tel ki Grand Case, Harry Savy, Green Island Construction e gouvernman ki'n donn later pour fer sa proze. Chairman SSPCA, Judith Strachan, i dir ki sa proze i en rev akonpli. It has not been an easy task, I must say, and funds were our major drawback. But today, this is what we've got. I need to just make one comment that throughout the long wait for this building to be done, the SSPCA has not stopped the work that we are committed to doing, and that is sterilizations, education and rehoming of animals. The number of stray animals that are seen on the roads at the moment is alarming, not only for us as residents here, but for our tourists. They do not like seeing animals dumped on the side of the road. Don't take puppies to the bin sites and just dump them. And don't dump dogs on the side of the road. They're not trash. Bring them here where they can be cared for. I pou osi annan en veteriner kot sa fasilite ki pou steriliz bann zannimo. SSPCA i dir ki zot annan plan pour steriliz bann zannimo dan bann distrik, la ki tre byento zot pou ganny en bis ki pou kapab fasilit sa. Apard en landrwa pour kit bann lisyen eran, dimoun i osi kapab anmenn bann lezot zannimo parey sat. I pou osi ofer servis pour dimoun ki pe vwayaze e ki napa landrwa pour kit zot zannimo domestik ziska ki zot retournen. Piblik Seselwa e touris ki pasyonnen avek lanatir lo zil arid e kiryez i aprezan kapab azout de nouvo liv ki'n ariv lo marse dan zot koleksyon, Striking Plants of Arid e Striking Nature of Curieuse Island. I travay Msye Victorin Laboudalon e Steen Hansen. Prezantasyon sa de liv ti fer kot lotel La Réserve, Côte d'Or Praslin, dan kad selebrasyon lazournen bann landrwa proteze. Striking Plants of Arid Island e Striking Nature of Curriers ti ganny pibliye tar lannen pase. I pa fer premye fwa ki sa de konservasyonis i kolabor pour ekri lo bann landrwa proteze. Nou note ki lazournen bann landrwa proteze ti ganny selebre le 31 Zanvye. Arid e Curriers i de parmi sa 38 landrwa proteze ki annan isi Sesel. Msye Laboudalon i dir ki Striking Plants of Arid pe ilistre e koz lo bann plant, pye dibwa e zarbis ki trouve lo zil Arid. Msye Laboudalon i dir ki Striking Plants of Arid i ava reste la konman laprev e en memwar pour fitir zenerasyon. Selman plant espesyal ki annan lo Arid se bwa sitron. Bwa sitron i sa enn ki andemik pour Arid. Si ou war li in ariv Mahé, Frégate, Félicité, menm Praslin, in ganny transplante sorti Lil Arid. Curriers ti apel Ile Rouge lontan e in deza annan plizyer dife laba e Msye Laboudalon i dir ki sa zil i demann rebwazman. I dir ki zot in bezwen fer resers pour ganny lenformasyon, par egzanp, lo lepre, pour partaz avek piblik dan liv Striking Nature of Curriers. Erezman, erezman, Atterville Cedras, avan ki i kit nou, i ti'n fer 22 an lo Curriers. 4 mwan avan i kit nou, mon'n al kot li, i pe donn mwan lenformasyon ki li ler i ti vin zwenn Curriers, konbyen Curriers ti ete, e nou, nou'n ganny sans trouv bann dimoun ki ti ganny lepre, ki ti reste Curriers. Msye Steen Hansen i dir ki in kolabor avek Msye Laboudalon akoz li i enterese bokou avek konservasyon. I dir zot in baz en pe zot lenformasyon lo bann dokiman ki deza egziste, in pran zot 6 semenn zis pour fer resers e kolekte lenformasyon, tandis pour ekri enn sa liv in pran 4 mwan. So we had to call around, we had to visit, we had to, especially on Curieuse, we had to walk several times, and it goes also for the new extended trail to see what can we see when that will be open. So we did quite a lot. Letan ki ti pe adres bann envite kot sa seremoni, Chairman SNPA, Selby Remy, i dir ki Sesel i annan en sel lobzektif akoz i annan 38 landrwa proteze. Sa se pour realiz konservasyon lanatir lo en baz lonterm avek bann servis e valer kiltirel ki asosye avek. I dir ki Sesel in fer bokou dan proteksyon son biodiversite malgre bokou defi. Increasing pressure from visitors and operators for better services. As you know, we've got the Hotels Association here who's been pressuring us lately about better services. Pressures from developers. They all want to expand and make more money, so we have to manage this. And pressures from people who does not yet understand the value of protected areas. Bann envite ti kapab apresye bann travay lar fer par diferan artis ki form parti Pro Art. Sa legzibisyon ti deza fer lo Mahé lannen pase e SNPA ti'n promet pour fer bann Pralinwa e zabitan zil pros dekouver sa bann tablo ki montre labote Curieuse, enkli son park maren nasyonal. Okour sa menm seremoni, SNPA ti profit lokazyon pour lans zot sit internet ki i dir i pli inovativ ki sa enn avan. Selebrasyon senkyenm edisyon Lazournen Sesel Lasin in konmanse. Lansman ofisyel sa selebrasyon ti fer yer kot lotel Eden Bleu, dan prezans anbasader Lasin pour Sesel, Madanm Yu Jingsong, manm Lasosyasyon Sinwan Sesel, Minis pour Spor ek Kiltir, Madanm Mitcy Larue, e lezot zofisye dan gouvernman. Premye aktivite pour sa selebrasyon i en spektak ladans ek sanson Sinwan ki pe fer la aswar. Me sa i selman pour bann envite. Bann tel aktivite i tonm dan kad sa bon relasyon ki Sesel i annan avek Lasin, en pei ki siport Sesel bokou dan son bann plan e devlopman. E sa lannen, i ava fer 34 an depi ki Lasin pe donn labours bann etidyan Seselwa. Pandan lansman ofisyel sa selebrasyon yer, Minis pour Kiltir Mitcy Larue ti dir ki enportan pour rapel dimoun ki Lasin in osi zwe en rol dan devlopman ek kiltir Sesel. The celebration of such event is a historical reminder of 150 years ago when the Chinese merchants landed on our shores contributing their fair share to the development of our Seychellois Creole culture and the beginning of the development of a long friendship between our two countries. Let us never forget that through difficult times and good times, the Chinese government has been a faithful friend and partner in the development of our nation. Anbasader Lasin pour Sesel, Yu Jingsong, i dir ki i swete ki sa lyen ant Sesel ek Lasin i kontinyen. L'année dernière, sous la direction du président Danny Faure et grâce aux efforts de tous les milieux, les Seychelles ont maintenu la stabilité du pays et réalisé le développement dans différents domaines. Les Seychelles ont aussi joué un rôle positif dans les affaires régionales et internationales, comme les luttes contre le changement climatique et la piraterie. En tant qu'amis sincères des Seychelles, nous nous réjouissons du fond du cœur des résultats fructueux de nos amis. Enn bann aktivite lazournen Sesel Lasin i en bazar spesyal dan car park Sant Konferans Enternasyonal demen apartir 11 er bomaten, kot dimoun pou kapab eksperyans kiltir Sinwan. Sa selebrasyon i osi koensid avek lannen Sinwan oubyen Spring Festival ki le 16 Fevriye. Sa lannen i lannen lisyen ki reprezant fidelite, lentegrite ek devosyon. Bilten i terminen, mersi pour ou latansyon e pas en bon wikenn.